kas anto ta para keto i atras. Señora konta nos, ke pasa hoy? Bon nochi dushinan. Mi nomber ta Gina Barret. Mi ta kohiendo awa na e señor aki dor ku kas. Mi no por haye awa dor di debe di hendenan. Mi ta kohe awa tur dia e meneer di e yiu di Irma Pardo ki problema, problema ta abuso a papia hopi abuso ku hende. Mi ta kansa meneer, mi ta hende malo. To mi ta paga 125 pa mi awa. Un ora y mei marduga nan ta yega kinan anto ku mi nieta chikito pata pata ta ranka slan ku omi no mag di kohe awa meneer. E homber a kita paña benta abou pa bin bringa ku mi, manda mi yama mi yiunan. I ainda, wak ki polis ta hasiendo? Pa komprende wak e ta koba mama, papia tur malu i atras. I nada no ta wordo hasi. Loke nos ta spera, el a yama su hendenan, mas ora ta bai tin problema na mi kas ta e ta bai bin. Tabatin un bringamento awor? No, no tabatin bringamento, no. Mi yiunan ta papiando, pero. E señora mes Irma Pardo ta saca cu machete, e otro ta sali cu un chicoti y di ripiente yu muher ta coge machete sconde y chicoti tambe nan ta coge sconde. A saca machete pa señora? Si. Dicon boso no a lag'e pa polis bin haye? Bo comprende? Danki, pasa un bon nochi. Y señora ta su bisiña, ta biba cu nan? Con No, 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 mi ta huur cas cu e ruman homber. Bo ta huur Elvis cas? Pardo, si. Ok. Señora di cu paga pa e awa pa luna? Claro, mi ta paga 125 mi ruman. Ya. Anto mi ta kere mi ta paga pa tur hende, pero no ta nada si e no bai duna mi mas. Mi ta papia ku otro hende lo mi haya. Soba tin un Dios na haltu ku ta hustisiero mi yiu, kere mi. Bon, danki, pasa un bon nochi. Hopi forsa, no? Danki. Tur kos bon.